I'm so blessed nje bazalwane emoyeni namhlanje eGoli ningishaye nge double dose. Yeah, it's a double dose namhlanje ningishaye nge birthday nangishaya ngomakoti nomkhwenyana. Awu madoda, angifuni kwenza mistake laba nje bayoshadiswa yimi engizobe ngikhuluma isibusiso phezu kwabo njengoba sengiqalile nje ngisikhulumile. Right bazalwane, on a very serious note, ngicela everybody angiphe i-attention just for 15 to 20 minutes, ngishare izwi lenkosi. This is what is happening. uNkulunkulu uyakhuluma ke ngoba uNkulunkulu uyakhuluma. uNkulunkulu uyakhuluma nami kakhulu towards the end of 2024. uNkulunkulu uthi, "Hold on, my son, I will show you my grace, I will show you ukuthi who am I." So uNkulunkulu kukhona ukuthi uhambe naye uzitshela ukuthi uyamazi uNkulunkulu, kodwa ngaso sonke isikhathi angifuni into yokwenza ngathi uNkulunkulu ngiyamazi, kanti futhi angifuni into yokwenza ngathi uNkulunkulu angimazi ngibe ngimazi. Haleluya. Ngazobe yazwakala lento ngishoyo na? So now towards the end nje lapho kubo October siya ku November, uNkulunkulu uyakhuluma nami very strong. I remember those days, bekhona into nje ethi kimi, "Hambe entabeni uyothandaza." Ngibathe into nje ithi, "Hamba uyothandaza," and I listened. I went to the mountain to pray. I went the first time, uNkulunkulu kazange akhulume kangako, but ikhona into engabuya nayo. The second time when I went to the mountain, lapho bese ngidinga ke i-confirmation kwizinto uNkulunkulu bezikhuluma. La uNkulunkulu siyakhuluma, ukunikeza isiqiniseko. Uyangitshela uNkulunkulu ukuthi unyaka ka2025, la ekhaya e-Eagle Mountain, uNkulunkulu udeclare ukuthi 2025 is the year of taking over. Sengibuza uNkulunkulu lento yaka take over ukuthi isho ukuthini lento yaka taking over. uNkulunkulu seyangipha iscripture la khuluma khona nabantwana bakwaIsrael before uMose esale, before the start ka Joshua. uNkulunkulu uyakhuluma, uyakubeka lokho. So now ku taking over there are many things uNkulunkulu azambulile. So now shortly ngifuna ukushare izwi lenkosi for 15 20 minutes, bese siyakhuleka siyahamba. Kule nyanga kaMarch uthi uNkulunkulu ngihambe ngimemezele, ngitshela abantu abalizwayo izwi lakhe ukuthi inyanga kaMarch, uthi uNkulunkulu lapha kwi-message, mangabuyela emumva kwi-message ka2025, ngiyikhulumile lento cishe amaviki, the whole of January ne kungena kuFebruary bengilosakhuluma ngayo you taking over. So nakunayo into engifisa ukuthi abazalwane bayibambe, because kimi sekunzima ukumngabaza nokumdoubta uNkulunkulu, because sengimbonile every time nakasho into uyalimela izwi lakhe futhi uyayenza. Naku uNkulunkulu akushilo ngemessage ka2025. Uthi uNkulunkulu ke, as you are taking over, kunezinto engizovula iminyango yazo. Usethi uNkulunkulu, 2025 I will share or I will show my grace upon my people. So nginitshelile lento, mangabe nizwanga ningabuyela message yokuqala ye crossover, message elandelayo until the end of January, ngikhuluma ngento ethi take over. So now uthi uNkulunkulu, the first 3 months starting from kuMarch ukuya kuJune kuyophela lapha kuSeptember, uNkulunkulu uthi uzolikhumbula ibandla. There is a special grace uNkulunkulu azoyirelease phezu komzimba kaKristu. Angazi noma amakholwa ayangizwa na bazalwane. Ngicela ukuthi nibambe lento and ukubongibamba mangikhuluma izinto. Lenyanga kaMarch useyangikhumbuza uNkulunkulu, nami sengilibele. Usethi uNkulunkulu, "Do you remember what I've said to you? I said on the third month of the year I will release my grace." Kusho ukuthi kule grace bazalwane ye 3 months kusukela manje ngoMarch until ukuya kuJune. Now listen to this, after uJune ukuya kuSeptember, le grace ihamba ngama period e 3 months, 3 months. So now ukuya ngami ngifisa ukuthi konke lokhu uNkulunkulu akushoyo from the first 3 months, from kuMarch ukuya kuJune, uyithole le grace, from kuJune ukuya kuSeptember ithole le grace, because uNkulunkulu makakhuluma into uyayenza. So now ngicela asifundele usisi few verses, bese siyathandaza, and then after that I will begin to release. I-grace kaNkulunkulu. Ngicela sibashayeleni, Nkosi yami, izandla. Baya kude, bazalwane, njengoba bayafisa ukuthi babe nathi, kodwa ke ngenxa yama-transport. Sibongele kakhulu, bafundisi. God bless you. Bashaleni izandla, bashaleni izandla, bashaleni izandla, bese siyabuya. Funda, sisi, 2 Samuel chapter number 9, ufunda from verse 1 uye mhlambe ku-verse number 6, egameni leNkosi uYesu. Bakhona abazalwane kodwa namhlanje? Ah, nikhona kodwa, Alex? Ey, nibusisekile, bantu baseGoli. We, nibusisekile. Zishaleni izandla. Mhlambe kuba umshado qala eEagle Mountain. Kodwa usemningi useza umshado. Glory to. Cela sibuyeni ke, bazalwane, ngipheni nje indlebe for few minutes. 2 Samuel chapter 9 verse 1 to verse number 6. Isihloko sendaba. Yes. UDavide uphatha kahle uMephibosheth. uDavide uphatha kahle uMephibosheth. UDavide wathi, Davide wabuza umbuzo wathi, "Usekhona yini osele endlini kaSawule ukuba ngimenzele umusa ngenxa kaJonathani na?" Usekhona yini osele endlini kaSawule ukuba ngimenzele umusa na? Kwakukhona endlini kaSawule inceku egama layo linguSiba. Bamba-ke, kwakukhona endlini kaSawuli inceku igama layo lalinguZiba. Bambizela kuDavide, inkosi yathi kuye, Bambiza uZiba, bambizela kuDavide. Uma efika phambi kwenkosi uDavide uZiba, inkosi uDavide yabe seyithi kuyena, Nkosi yathi kuye, "UnguZiba na?" Nkosi yambuza igama yathi, "UnguZiba na? Ngoba ngibuzile ebantwini ukuthi ukhona yini osele emndenini kaSawule, abantu bangitshela ngomuntu okuthiwa nguZiba. Nawe njengoba ukhona lapha phambi kwami, ngabe unguyena yini uZiba na?" Wathi, "Inceku yakho inguye." Wase yaphendula uZiba wathi, "Inceku yakho inguye impela uZiba." Inkosi yayisithi, Inkosi yabe seyithi ke kuZiba, "Akusekho endlini kaSawuli noyedwa WeZiba. engingamenzela umusa." WeZiba, ngoba wena umndeni kaSawulu uyawazi, akongichazele, ndoda, ngabe usekhona yini umuntu owasala emndenini kaSawuli na? Akusekho endlini kaSawuli noyedwa engingamenzela umusa kaNkulunkulu na? Ziba, isizathu esenza ukuthi ngubizele la, ngubuze lo mbuzo engiwubuza, ukuthi kunento engifuna ukuyenza, kodwa hayi kuwo wonke umuntu, kodwa kubantu bakwaSawuli. Basekhona yini abasala? Ngoba abanye ngiyazi bafele empini, kodwa ngifuna ukwazi ukuthi bakhona yini abasala emndenini kaSawuli na? USiba wathi enkosini, UZiba wabesekaphendula inkosi uDavide wathi enkosini, "UJonathan usenendodana elinyonga ngezinyawo." Jesus. Wasethi ke uZiba, "Nkosi uDavide, no ngiphele ngathi incane o iyo lofunda ngayo, shame, akuzwakale mina kakhulu." Asibuyeni, bazalwane, asibuyeni, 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 bantwana benkosi. UNkulunkulu moya engcwele, kanti kwenzakalani namuhla? Glory to Jesus. Iphakamiseni phela lena, sengiyashumayela. Ziba, ngabe usekhona yini umuntu emndenini kaSawuli awasala? Ngoba abanye ngiyabazi basala empini bafa. Basekhona yini abasala na? Waphendula uZiba wathi, "Akusena muntu ngaphandle komuntu oyedwa." Jesu. Ngicela ubambe le statement esikhulunywa nguZiba esithi akusenamuntu, kepha ukhona oyedwa owasala, kodwa uyinto engento. Oh Jesus. Haleluya. Usekhona yini owasala emndenini kaSawule na? Phendula uZiba, indoda eyayazi umndeni kaSawule, isikhonzi sendlu kaSawule. Waphendula uZiba wathi, Nkosi uDavide, akusenamuntu ngaphandle komfanyana nje owasala naye esele njalo, ulunyonga, ucripple, ufana nento engekho. Wayesethi uDavide, phuthuma ungilandele yena, ngoba nginezwi naye. Oh Jesus. Ewu Nkosi yami, ngizawushumela namhlanje. Awu, uzayirelease le grace kaNkulunkulu namhlanje. Hallelujah. I prophesy before the end of this month, something good is going to happen to someone. Oh yes, Jesus. All those that believes, all those that Lord. believes, something good, something wonderful, Thank you, Jesus. something tangible is gonna happen to you. I don't know, kodwa nje ngizwa izwi elithi hamba, hamba Shabalala, ungibuzele kubantu la ushumayela khona ukuthi akekho yini owasala emindenini yabantu ukuba ngibonise umusa. Hey bazalwane, lento ezokwenziwa uThixo ayizukwenzeka ngoba, kepha izokwenzeka ngenxa. Ayizukwenzeka ngoba, kepha izokwenzeka ngenxa, ngoba kunomehluko ukwenzeka kwento ngoba, bese kuba nomehluko ukwenzeka kwento ngenxa. Mighty Jesus. Oh hallelujah. Bangizwa namhlanje khona, kunomehluko ukwenzeka kwento ngoba, bese kuba nomehluko ukwenzeka kwento ngenxa. Oh yes, Jesus. Ongakangizwa uzongibamba, uyongibamba mntanami usuphethe ikhiya zemoto, uyongibamba mntanami usuhlala endlini Oh, hallelujah. kanokusho, uyongibamba ngesandla usuphethe okhiya bendlu, uyoza kimi sothi, bamShabalala, kanti unjani wena? Kube kungasimina, kepha kube kungamandla kaNkulunkulu, kube kulo Jesu engamkhethayo, kube inenkosi engiyikhonzayo. Akothinta ababili abathathu, uthi akasekho yini osele emndenini wakini na? Akasekho na osele kwifamily yakho? Kodwa seningaze nife nonke, kodwa seningaze niguge nonke, kungabikho drive imoto, kungabikho thenga umuzi, kungabikho sebenzayo, kungabikho thola umshado, seningaze nife nonke na? Kungebakho umuntu onemali, seningaze niphuphe nonke na? Elinjani elakini ishwa? Elinjani lelakini ibhadi? Esinjani esakini isikhwakhwalala? Esinjani esakini isiqalekiso leso uNkulunkulu angasithethele? Namhlanje ngiphethe umusa kaNkulunkulu, namhlanje ngiphethe igrace kaThixo. Ayizukwenzeka lento ngoba, kodwa lento izokwenzeka ngenxa. Lento ayizukwenzeka ngoba, kodwa lento izokwenzeka ngenxa. Awuthinta ababili abathathu, uthi ngenxa yegazi, ngenxa yegazi elaphalala esiphambanweni. Yeah, Jesus. Ngenxa yegazi, ngenxa Oh Jesus. yegazi. Jesus. Kunezinto ezingayikwenzeka empilweni zabantu, kodwa ngenxa yomusa kaNkulunkulu, Hallelujah. ngenxa yegrace kaThixo, lento ezokwenzeka ayizukwenzeka ngoba uyakwazi ukuplana. Lento ezokwenzeka ayizukwenzeka ngoba uyakwazi ukuhlanganisa. Kodwa lento izokwenzeka ngenxa, lento izokwenzeka ngenxa. Awuthinta ababili abathathu, uthi, "So far so good." Awuthinta ababili abathathu, uthi, "So far so good, man of God. So far so good, man of God." Mighty Jesus. So far so good. Mighty God. I can feel this thing. Lord. I feel this anointing. I feel his presence. I feel his grace. I feel his mercy. This thing is gonna happen because of grace, not because of connections, but this thing is gonna happen because of grace. Somebody say grace. Grace. Somebody say favor. Favor. Somebody say favor. Somebody say favor. Favor. What is favor? Favor is something that you obtain. Favor is something that you received that you don't deserve to receive it. What is favor? Favor is when yesterday you were on the tail, but tomorrow you are on the head. What is favor? Favor is when God takes you from the back and put you up front. Come on, Oh, come on, yes, come on. Jesus. Favor, it's something abathi abangani bakho seba-achievile empilweni, sebahambile empilweni, ubabukele lapha, uthi bangishiya abangani babo, kodwa ifavor iyakwazi uku-accelerate ufika abantu bebaphambi kwakho, ubafice uzubandlula. Hallelujah. Hallelujah. Somebody say favor. Oh, Jesus. Somebody say favor. Can I preach this thing as I'm feeling it? Can I say this thing as I'm feeling it in my spirit? Because I can feel the favor of God upon this church, Eagle Mountain. You have done something different from other churches. That's why you are favored by God. There is a grace, there is favor. Can I preach in this place? Can I preach until the devil gets mad? Can I preach until the devil gets angry? I don't care whether the devil is angry, whether the devil is frustrated. I don't care. Backwards never, but forward, but forward, but forward, but forward, but forward. When grace allocates you, when grace favors you, when favor takes you to a position where you don't deserve to be there, when favor takes you, favor doesn't care with qualification, favor doesn't care with what you have, but things, they begin to happen because of faith. Somebody say favor. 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 Touch two, three people and say favor. Favor, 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 favor. Ah, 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 ah. Favor, favor. Ah, the devil is a liar. Favor. Bamba, bamba, bamba. Somebody say favor. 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 Yebazalwane, abanye benu ningizwela kude, but mina ngiyazizwa, mina ngiyayazi le ngiyikhulumayo, ngiyamazi uThixo. Ubaba uThabethe Friday abefakaza kule ndawo, usevile endaweni eyiningi, uhambile indawo eziningi, uhambile imvuselelo, eshumayela ngokuhlabelela. Kodwa lokho kwenzeke ku-2025, le nto enzeke ku-2025, what happens to him 2025 is something that is measurable, immeasurable, something where you see the hand of God, having a car without a paying slip, driving a car without any qualification, driving a car, breaking, breaking, breaking the spirit of limitation in your family. Today is today. God is going to do a new thing. Limitation, I prophesy limitations, limitations upon your family, upon your life, limitations, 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 limitations. Mase kuvume yena, ubani ongathi cha? Uma izulu selideka itafula, ubani ongathi alisuswe itafula? Uma yena ongomdala wey'nsuku sathe yebo, ubani ongathi cha? Ngoba nge-favor singena endaweni okungangenwa kuzo, ngoba nge-favor siphume ezindaweni okungaphunywa kuzo, kodwa nge-favor. Ngihlushwa abantu abangakangibambi, ngihlushwa abantu aba-depende kuma-qualifications abo, ngihlushwa abantu aba-depende kwi-knowledge yabo. Awuthi into umakhelwane nje, lena ayifuni ukwazi kwakho, lena doesn't need your qualification, lena it need the grace, lena it needs a favor, lena it open doors that you have never thought in your life that those doors will be open. Lena ayehleli noma ngabe nguba, kodwa yehlela abantu aba-favorwe nguThixo. Uma ngabe uDavide sefika isizini yakhe yokuthi ayogcotshwa, uyafika uNkulunkulu uthi kuSamuel, "Samuel, take a horn and take a oil and go down to Ramah to anoint the one after my heart. His name is David." I see the Davids in this house. I see the Joseph in this house. I see the Hannahs in this house. I see the Elizabeths in this house. Somebody say favor. Somebody say favor. Somebody say favor. Somebody say favor. Listen as I'm closing. Listen to me as I'm closing. My servant Samuel, go down to Bethlehem and you will find a young man by the name of David. Listen, I have found a man. I have found a man. Samuel, listen. I am God talking to you. I have found a man. Samuel, my servant, I'm saying to you, I have found a man. Now, I don't know whether the church does understand this. Because if you can read your Bible, David was not a man, but David was a boy. Why God, when he looks at David, he doesn't see a boy, but he sees a man? I have found a man. Can I preach this afternoon? I have found a man after my own heart. You see, favor, when you are favored by God, when favor is upon you, when favor rests upon you, there is no door where you can knock and they said nothing. But every door, when you knock, there will be a response. May I prophesy, starting today, every doors where you are going to enter, where you are going to start knocking, the doors will be open for you. The doors will be open for you. Why? Because favor. Qedile mntwana midlalele phansi. Qedile, sengiyathandaza. Mose, kodwa akuhambe nami nje u-5 minutes. U-5 minutes nje uhamba nami. U-5 minutes uhamba nami. I-favor ayibheki i-family background. I-favor ayibheki ukuthi uhamba nobani. I-favor sometimes iyakuseparate kubantu bohamba nabo beba close kuwe. I-favor sometimes will take you out of people. I-favor sometimes can put you in the wilderness, not knowing that you are under preparation. Sometimes the favor can cause a pain in your life. Sometimes when you are favored, favor comes with a pain. Grace comes with a pain. Favor comes with a pain. If you are taking the word favor lightly, you will think everything will just automatically happen. Where there is favor, where there is grace, there is pain. Can I say this thing one more time? Where there is favor, there is a pain. Everyone who's favored by God, that person has to go through a pain. Can I preach in this place until you feel a pain in your heart? Favor will never come to you. When you are favored, when favor comes upon you, pain will begin in your heart. When there is favor, because let me finish, let me finish, let me finish, let me finish. No, many people, when we talk about favor, they are thinking of something mahala. Ah, uprofetile umfundisi wathi kule nyanga inyanga ye-favor, kusho ukuthi izinto soyithola mahala. Let me help you, let me help you, let me help you. Where there is favor, there is a pain. As you see me today preaching the way I preach, I didn't came from heaven and fall and I took a mic and preach. I went through pains. I went through pains. I was hurt to the core. But because of favor, I had no choice but to push on. There were hurts, there were pains, but I moved on because I knew that there is something from above upon my life. As you see me today, inkazimulo yakhe igcwele amazulu. Sengiyathandaza. Emfundisi mngani, hey, ake nginitshele into engakaze nganitshela yona uma nithi niyasubmitha e-Eagle Mountain. May I share a small thing, bazalwane bami? Mapholo Ndlela, ake nginisharele a small thing. It's not a big thing, it's a small thing, it's a small thing. When you submit under a person who's favored by God, let me tell you today, you are submitting under a pain. Because where there is grace, where there is favor, there is a pain. Nina senajwayela le ntshumelo ze-favor, ukuthi favor, uNkulunkulu uzokuthatha lana akubeke lana, akususe lana akubeke lana. Ngicela ukuyishintsha le verse namhlanje and tell you about favor. What is favor? Where there is favor, that's what the Bible says, where grace is bound, where there is too much grace, there is too much war and challenges. Because you cannot separate grace, or you cannot separate pain from grace, because these two, they go hand in hand. When Jesus, as we are going to Passover, as we are preparing ourselves for Passover, listen, the day Passover as we celebrate, when Jesus was crowned a faithful servant, when Jesus went to heaven and God the Father himself crowned him the King of Kings, he went through pain. I know some of you don't understand me now. Some of you are lost. You will never be favored. Favor will never come upon you and pain ingabikho. Where there is favor, where there is grace, there is pain. Mntanami. Mamnomsa, ngenye imini uyokukhuluma, utestify, bazona bayobamba umlomo. Where there is favor, there is pain. Awusi ka letsatsi le lengwe o tlo testify, kanti batho a ba tsebe o sale wa feta pain. Because where there is favor, there is pain. Uma uJakobe ebambana nengilosi, kwathi qhula, noma sekuthe qhula, akayiyekelanga uJakobe ingilosi, sekatwistile la unyonga seliphukile, kodwa akayiyekelanga ingilosi, wathi angiyikukuyeka ngithile uzongibusisa. Jakobe, ngoba uyapheyinelwa nje, wathi ngiyayizwa ipain, kodwa kwamanje ifocus yami ngibusise. Yabathe ingilosi ngiyekele, ngidedele Jakobe, sekuyakhanya, kuyasa. Wathi uJakobe kungamane kuse emnyango, angikwazi ukuhlangana nomuntu wasemazulwini ngimyeke. Until the angel said to Jacob, "What is your name?" Wathi uJakobe igama, sorry mfowethu, sorry. Wathi uJakobe igama lami nginguJakobe. Yathi ingilosi, that's where the problem is, that's where the problem is. Heaven cannot bless such a name. There are names that we are called by people. There are names that we were named after our families. And some of us, we have never received a blessing of God because of those names. In my family, I am the third person who's called by Jacob. My grandfather, father of my own dad. My grandpapa is Jacob. My dad is Jacob. He got a son and said, "This one is Jacob." So three of us, we are sharing one name. One day I prayed to God and asked God, "I'm serving you all-hearted and all faithful. Why don't you bless me, God?" uNkulunkulu wathula wathi tu, angena ku-fasting. Ngibuza ukuthi ayikho into engayenza, kuthiwa kunomsebenzi enkonzweni, ngiyaseva, ngiyanikela ngenza, kodwa ngisithole isibusiso. Ngibuza uNkulunkulu ngathi, "Why?" First fasting, uNkulunkulu akangitshelanga lutho. The second fasting, ngaphinde futhi ngelinye ilanga after a couple of months ngabuyela. And I prayed, I said, "God, tell me unless ngibuyele emuva, mhlambe lento yensindisi nabantu bayo, this thing akusiyo eyami." I'm closing now. I'm telling you my heart today. Please hear me, church. Akhona amasemon mina engiwashumayelayo, but uba waqaphela amasemon angikhuluma inhliziyo yami khona sikula isibusiso esilele khona. When I went for the second time, ngibuza uNkulunkulu ukuthi why ngingabusiseki? Is there something wrong in me or in my family na? Ngalelo langa wathi uNkulunkulu, "Sit down, let's talk." Ngahlala ngalinda ukuthi uNkulunkulu uzokhuluma. Wathula uNkulunkulu, akakaze akhulume. Ngabona kuphela u10 minutes, kwaphela u15 minutes, kwaphela u20 minutes, mighty 30 minutes, kwaba khona izwi elithi, "Ufuna ukwazi?" Ngathi mina, "Yes." After sengihlezi isikhathi eside, kwahlala endaweni okhuleka kuyo, uhlale ube silent, kungabikho lizwi elikhulumayo, uhlale uthi ngilinde uNkulunkulu akhulume, ube silent, uthule, kuthule kuthi tu until uziphathwe isithongwane. Uthe la kungathi kufika khona isithongwane, ngathi manje sengiyazela, yafika ivoice, wathi uNkulunkulu kimi, "Ubani igama lakho?" Ngaphendula ngesipidi, athi, "Igama lami uMthunzi." Wathi uNkulunkulu, "No, igama owethiwa lona leliseBhayibhelini." Athi, "Igama lami nguJakobe, nguJacob." Wathi uNkulunkulu, "Elikabani leli gama?" Ngathi, "Igama lami." Wathi uNkulunkulu, "Akulona lakho." Ngamangala, ngathi, "Kanjani? Igama lami uJacob." Wathi uNkulunkulu, "That's not your name. That's your grandfather's name and that's your father's name." Ngathi, "Hayi, umkhulu ngiyamazi kubaba wami, bekunguJacob." Ngabuza ngathi, "Umkhulu wami uJacob?" Wathi uNkulunkulu, "Yes." Ngathi, "Manje is there something wrong ngale gama?" Wathi uNkulunkulu, "Listen, a name has a meaning, especially when you are named after a person. When you are named after a person, the characteristics of that person, the nature of that person obizwa ngayo, uthatha izinto zalowo muntu." Ngathi, "Hayibo, ikhona lento." I prayed, ngathi kuNkulunkulu, "Ngicela ke Nkosi ungiphe igama." Wathi uNkulunkulu, "Awusayi ukuba nguJacob." Wathi uNkulunkulu, "Igama lakho liyashintshwa namhlanje. Kusukela namhlanje unguIsrael." Ngathi, "uIsrael?" Akaze libe khona igama eliso efamily, Israel. Wathi uNkulunkulu, "UnguIsrael wangalesi sikhathi." Now when I went to the Bible, ngathola ukuthi noJakobe kwashintshwa igama lakhe, wabizwa ngoIsrael before ezothola isibusiso. Now igama elithi Israel lisho ukuthi the father of many nations. Ngaleso sikhathi ngangakazi ukuthi ngine-calling kaNkulunkulu, ngangakazi ukuthi ngiyumfundisi. Mina ngangiziyele nje ngubrother ngiyothandaza. Now uNkulunkulu is confirming this thing now. How many people are saying ubaba wethu? No, I'm asking you, I'm asking you. Mina, I got this before ngiba upastor, before ngibizwa. Bangakhi abantu abathi kuba Shabalala namhlanje ubaba wethu? Kunabesuthu abathi ke ntate wa rona. Ho na le Mapedi ba re ke ngwaneso, ke ntata rena. KunamaZulu abathi ubaba wethu. KunamaXhosa asho ukuthi ngutata wethu, tata uCharles. Izizwe zomhlaba zithi baba uShabala. Usethi uNkulunkulu, ngakutshela ngathi ungubaba wezizwe eziningi. Abantu bafundisi, sengikhuluma nani, qedela ukukhuluma nebandla, qedela ukukhuluma nabazali. Bafundisi, uma ngabe ningakayibambi into yase-Eagle Mountain, kwahamba kuhambe niphelelwe ngamandla. Nitshelwa yini namhlanje? I'm talking as a father and as a prophet. Bafundisi, bangayibambi into la ekhaya, nizoze nibe ne-second thought, nizoze nibe nombono wesibili, nithi hayi, ebesishayeka mani, kodwa hayi, lokhu ngathi kuwesi, hey, sesishayeka kakhulu, hey, simpuma, hey, sinama-challenge mani, kufanele imoto sihambe ngale ife ngale besithembele kuyo, sibuyele emateksini mani, ngakayibambi into yala ekhaya. Mapholoba, kwaphela umsebenzi, nafika nibusisekile, ni-right, ninazimoto, kwafa imoto, kwafa amaveni omsebenzi, kwaphela imali, baphila ngemali from kuyifamily. Imagine ngiwubaba, umzali womuzi, ngocela imali ekhaya ukuthi sikhona ukusurvive nomndeni wami. Umama naye ecela ekhaya, ake nisiphele imali. Balahlekelwa izinto, kodwa benza isithembiso sabasini. Beza bobabili ngenye imini, bathi, "Baba, sicela ukukubona, ke sihlale nawe phansi, ke sikuchazele imvelaphi yethu. Sasihleli lapha, sasuka lapha, sazohlala la." Bangitshela everything, i-background la babuya khona, ukuthi bebaseva umuntu onjani, bebaseva ebandleni elinjani. Ngalelo langa kwasala kancane bebone iy'nyembezi zami, angizikhiphi noma kanjani. When ubaba ethi umama wayehlabelela kwi-praise team lasibuya khona, ngelinye ilanga umama wathi asestage, kanti umama sekabambile, sachitheka isisu. Ayikho into eyangizwisa ubuhlungu njengaleyo nto. Ngabuza umbuzo ukuthi kanjani umuntu eseva uNkulunkulu, emendaweni kaNkulunkulu, achithakale. Where there is favor, there is a pain. Namhlanje ngikhuluma inhliziyo kaNkulunkulu. Susani ingqondo zenu kwinto ethi ifavor is something nje ezovesani yenzeke nje. Buza kimi, buza kimi. Mina ngeke ngamiswa ngebhamu, mina ngeke ngabanjwa ngarojwa, mina ngeke ngathukwa, mina ngeke ngathelwa ngamahlazo, and ayikho into ababengibangisa yona, ifavor nje. When you are favored, when you are favored, when you are favored, when the favor of God is upon you. Kwezinye indawo uthi uyafika wena ujabulile phela, ujabulela abafowenu, ubone bathi baqala enyaweni, banyuke nawe nje uwashile, nkosi yami. Isudu uyihambise dry clean, njengoba nje ngihambise dry clean namhlanje. Bazoqala enyaweni, bakhuphuke nami, basuke bangishiye. Bathi nababodwa, bathi mfundisi wamasudu. Mina ngikhuluma ngabazalwane, ngikhuluma ngamadoda akholwa uNkulunkulu ababiziwe, ngikhuluma ngabefundisi. Bathi umfundisi ushintsha amasudu. Nami ngithi ngiyangena, ngiyanyonyoba, ngoba sengiyibonile lento yami ukuthi mangike ngaqhamuka i-crowd vele ithi, "Ah, Shabalala." Nami sengingena, Nkosi yami, esontweni, sengesaba lokuthi ngizothi nangiqhamuka, ngoba nani bazalwane, ngoba nani bazalwane, ngoba nani, ngoba nani, ngoba nani. Mina njalo esontweni ngangena sengithi bangibone sengihleli, ngizothi sengihleli ikhamera ithi zhu kimi, kuzwa abantu-ke, "Ubaba Shabalala sekafikile, ubaba Shabalala sekafikile," qwa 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 izandla. Ngoba nani, ngoba nani, ngoba nani. Kuthiwa namhlanje izwi lenkosi sizaluphiwa umfundisi usibanibani, abazalwane bathi qwa qwa qwa, ngoba nani, ngoba nani. Kuthiwa namhlanje izwi lenkosi sizaluphiwa indoda kaNkulunkulu, ubaba uShabalala, ngoba nani. Ngoba nina kade kwasa ningichatha nina, aningiqhathile kade kwasa ningiqhatha nina nabantu. Athi abanye ngakho siyakhulekela singabefundisi, umuntu nasabona ukuthi uyasondela fanele kulo mfundisi, andlulisa abanye, andlulisa abanye, bandluliselana abantu, ngoba phela kuyikhiwe ufuna ukuyothandazela, endlulisa abantu. Makabona ukuthi ngivele kushabalala ngathi kuyaphela kuse, ngoba nani, ngoba nani, ngoba nani. Ngicela ukuvala. When favor is upon you, ngifuna the mentality ye favor ne grace namhlanje siyishintshe indlela esiyibuka ngayo. Silahlekelwe izinto sekudeclariwe phezulu kwempilo zethu because asi understandanga i favor, ukuthi favor comes with a pain. Mfundisi Mapholoba, namhlanje ngiyamangala manginibuka, kufika inyembezi mama. Mina nginazi nifika la, bakhonza abazalwane, zalahleka izinto zabo, basala banganalutho. Kodwa inye into engangiyibamba kulo baba, ngizwa ukuthi uma wami uyalimala, kodwa njalo uMapholoba uzothi, "Thina baba siyakholelwa into ephezu kwakho." Eish, ngivele ngishawe laba, lo baba usakholelwane alahlekelwe yiyo yonke into? Uhleze khuluma igama elilodwa uMapholoba elithi, "Thina baba nomama siyakholelwa kakhulu kuwe." Ngithi kuNkulunkulu, why lento ingabasebenzeli laba? Wathi uNkulunkulu, "Ngisasebenza ngabo laba, kunezinto engisayikhipha kubo zalabo buya khona." Hey bazalwane, deliverance is a process. Bathe la khona uNkulunkulu seqeda ukukhipha eyokugcina, bathi, "Baba Shabalala, sicela ukukubona." Ngathi, "Inkosi yami, ngibhizi." Bathi, "Baba nje noma ngabe usiphu 5 minutes esikhathini sakho." Ngathi, "Kulungile, sihlanganeni eGoli Alexander." Bafika, badrive basuka le Krugersdorp, bafika la. Abafika bangitshela, bathi, "Baba, uNkulunkulu sekhona umnyango engathi uyawuvula, noma kungakavuleki kodwa sekukhona okuncane." Bathi, "Baba, sicela ukukunika lokhu, akokhulume phezulu kwempilo zethu." Ngithi mina, "Hawu Mapholoba." Wathi, "Hayi baba, nje okuncane nje." Ubaba akabambe nje akhulume. Ngathi, "Bekani izandla." Wabeka umama, wabeka uMapholoba, ngabeka, ngabambe i-envelope yabo, ngathi, "Nkulunkulu, le grace oyibeke phezu kwami, mina ngiyakholelwa kuyo, nabo bayakholelwa. Lokhu abakulethayo, ngicela Nkosi ukudabulishe, ubenzele isimanga. Baba, ngicela labazalwane babuye nofakazi in the name of Jesus." Ngathi, "Hambani." Bathi, "Baba," ngathi, "Vele besingazile ukuzokumoshela isikhathi bashalala, so lokhu siku-update." Baphuma bahamba, ngoba uNkulunkulu, uNkulunkulu laqala izulu. Lavula, lavula, lavula. Ningizwe kahle, angisho ukuthi sebanama millions, seniyogijima manje babapholoba isinenkinga lapha iy'ngane. Cha, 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 cha. Abazalwane phela, uthi uyenza umzekelo ngomuntu engqondweni zabantu, okusho ukuthi banemali lapha. Nabazalwane abahamba la enkonzweni, nasengibabuza ukuthi why ningaseze enkonzweni, bathi, "Eyi baba, sasesisaba nathi ngoba manje asakhona ukubukana nabazalwane abasikolotayo, abanikolotayo kanjani ethu." Baba wakhona, eyi baba umshengu, ukuthi nje besingathanda ukukhuluma. Abazalwane bebafike baboleke iy'mali kithi, bekhulume nomama, chaza iy'tori ey'dabukisayo, sibanike lokho esibanika kona, emva kwalokho bangasakwazi ukubuyisa. Eyisabona ukuthi babushala sizokhonza kabuhlungu, sibe sesiyahamba. Hawu bazalwane, nahanjiswa yimali enaniyiboleka abantu. Bathi impela baba kunjalo. Yaba buhlungu inhliziyo yami ukuthi hawu, kodwa abazalwane bayofunda nini? Masize la sonke sizocela kuNkulunkulu. Bekezela nje mntana sekhaya, ungaloku uyifaka ey'kolotweni. Bekezela man, your season will come, izofika isizini yakho. Cela ibandla lonke lime ngenyawo, sibonge uNkulunkulu. Bafundisi bami, angazi nje namhlanje kunento ethi angikhulume kini. Sometimes ngingabona ngathi esho baba kasho lutho, nokuthi nje ubaba ethatha ucingo nje ethi, "Msibi, kuhamba kanjani Sowethu?" Mhlawumbe ubaba ethatha ucingo nje ethi, "Mgaga, kuhamba kanjani eRathanda?" Mhlawumbe ubaba ethatha ucingo nje ethi, "Ndlela, uright, niyaphila nomama?" Mhlawumbe ubaba ethatha ucingo nje ethi, "Mapholoba." Nabo kumapholoba kantshela. It's very rare mina ngifonele umuntu, hayi ngoba anginicabangi bafundisi bami, hayi ngoba I don't care, I do. Umcabango wami wasemkhulekweni mkhulu kunalomcabango ukuthi ngingathatha ucingo ngenifonele. But every time my prayer ithi, "Nkosi, le grace oyibeke phezu kwami akuyihlalise mani kubafundisi." Futhi lalela nina bazalwane, nginibonile indlela enibabuka ngayo nangendlela futhi enibathatha ngayo labafundisi. Nangabathatha ngimamuvele kwamanye ama-branch, bangenza iy'mangaliso. You cannot perform according to your ability in the place where they don't appreciate you. I-anointing, bazalwane, sengivale. Yazi i-anointing ihlupha ngani? Le nto kuthiwa ugcobo, yazi i-anointing ine-jealous, and i-anointing iyathanda la eyamukelekeka khona. It works flexible, but la inga-acceptwa khona it can't, ayizi-forced. I-anointing inayo into yokuzigqaja. Ibona sekhuluma iSwati-ke manje. I-anointing inayo into yokuzigqaja. Ugcobo lukaNkulunkulu liyakwazi ukuthi chaja, alisebenzi noma kanjani, kodwa la khona abantu bakhona bali-celebrate, bavule, yeyi uNkulunkulu maye uyasebenza, maye uyasebenza uNkulunkulu. Ugcobo lukaNkulunkulu lifuna nje ukuthi uvule inhliziyo, ulamukele, ukholwe. I have seen indlela abafundisi bami enibathatha ngakho. Ningangizwa kabi, ngikhuluma njengobaba, and lokhu futhi ngiyaninceda, because the sooner you change the approach, how do you approach them, that's when the anointing that is upon my life, because they have the anointing, they do have the anointing nabefundisi. Lalelani nginitshele. All right, okay. Akungabi ngathi ngiyabapraise, ngabe ngicela nize ephasikeni nizozwa amazwi asikhombisa akhulunywa la madoda, nizozwa, bese niyahamba ningene ku-Facebook bonke la khulunywa khona amazwi asikhombisa, nithatha amazwi akhulunywa nabafundisi, ni-check-e namazwi azobe akhulunywa abanye abafundisi kwezinye iy'ndawo, niwaweye, nithi nizozwa ukuthi izwi likaNkulunkulu, ifavor, igrace ikhona phezu kwala madoda. Siza, siza. Kule viki angisho ngikhona, ngikhuluma nani manje. Angithi kule viki bengikhona, so next week ngizobe ngingekho. One of these pastors yibo abazobe bemele. Nibheke i-attitude yenu ngendlela enizoba receive ngayo. Ayikho into ezokwenzeka empilweni zabo kumila abafundisi, hayi ngoba benganawo amandla, kodwa ngoba niyabaweya, usho kwamanzi ophuthu. Ntuli, I'm talking my heart. Hayi phela ukuthi ningishaye ngezama zama kusho ukuthi fanele ngicompromise iqiniso. Hayi ukungizama ningizama. Ngiyabonga bazalwane ibirthday. Ngiyabonga ibirthday, ngiyabonga ikhekhe, ngiyabonga solidla manje. Ngiyabonga nomnikelo. Kodwa ngiyanithanda. The reason why I'm talking like this is because I love you guys. I love you. If I was a jealous pastor, I won't say anything good kubo. I won't say anything to the church. Because ngifuna ukuthi every time I'm not that kind of a person who operates ngokuthi ukuze ngivele mina fanele ngicindezelane. No, I don't operate in that way. When God has given someone, when God has gifted someone, I will embrace the gift upon that man and make sure that I support the gift of God and I support that man. Why? Because that's where I see myself. That's where I have multiplied. Ukuze ngizibone ukuthi ngingumholi obiziwe uNkulunkulu, fanele ngizibuke ukukho la ngibuka khona. Fanele ngizibuke kubaholi. La ngizibona kahle khona, ngiyalibona ibandla, ngiyazibona abazalwane kini. Kini kulula ukuthi ngizibone kini, kodwa fanele uma ngizibuka mina fanele ngizibone kulapho. Nabo kufanele bangibuke kimi bathi kwenziwa kanje, ubaba wethu wenza so. Uthi uPaul ekhuluma noTimothy as I'm closing, Timothy, learn from me as I learn from Christ. Timothy, my son, learn from me. Pastors, men and women of God, learn from me. As much as you are going through pains, you have never felt a pain that I felt. For that reason, I have bear your pains. Izinto bekufanele zishiwo kini sezishiwo kimi. Ayisekho into nina esazonilimaza ngoba mina sengalimazwa ngilinyazelwa nina. Nina kini izofika nje seyithi nje thash. Ayisanayo leyanto. Ngicela ukuthandaza. Bazalwane baseGauteng, ayikho ibranch ene favor eEagle Mountain njenge branch yase Alexandra. Ibranch yaseMhlathuze ayinayo omunye umfundisi ngaphandle kwami. Ibranch yaseMthatha kwamanje inomfundisi oyedwa, uMngomezulu. Ibranch yaseThekwini inabafundisi abathathu, uGiwa, uMncwango, uNdabandaba, umfundisi omncane. Ibranch yaseGoli, bukana befundisi eninabo. Ibranch yaseGoli, bonke abefundisi baseGoli banamakhosikazi. Still you guys, you don't see the favor uNkulunkulu aniphe yona. Madoda emizi lapha banezingane. Undlela unomuzi nonkosikazi, uMapholoba unomuzi nonkosikazi unengane, Msibi banomuzi baphethe, Nkosi yami, Umgaga baphethe banamakhosikazi. uNkulunkulu unifavor wanilethela abefundisi abashadile abanamakhosikazi ukuthi bazophakamisa izandla zikaShabalala. Bo-Uri laba, o-Uri abaphakamisa izandla zikaMose. Nina instead ukuthi ni-embrace labantu nithi sibona ubaba kubo, Nina nibona abafundisi aba-different kubo, kanti bekufanele nibone mina phakathi kwalabefundisi. As far as I know them, akekho noyi-one umfundisi engimaziyo la one-pride, onempakamo, ongafinyeleleki. Undlela uyafinyeleleka, umapholoba uyafinyeleleka, umsibi uyafinyeleleka, umamsibi uyafinyeleleka, ubaba umgagi uyafinyeleleka, umfundisi bayafinyeleleka ngale ndlela ukuthi you can approach them with anything. They are so approachable. So now I'm opening your eyes. I'm opening your eyes because the anointing that you despise cannot work for you. Ngamanye amagama, uma sesiya eqinisweni eliphelele, e-Alexandra sikhonza nakukhona umfundisi ubaba Shabalala. Mayengekho uShabalala, it's a absent, akukhonzwa. Why baba usho njalo? Ngoba phela aniwenzi umehluko ukubonisa ukuthi siyabahlonipha njengabantu abatrustiwe ubaba wethu. Angithi namhlanje benisho njalo, nithi siletha umnikelo kubaba wethu mfundisi, siya-appreciate. Benisho njalo. Appreciation, bazalwane, ayigcini ngokukhuluma, but actions must be there. People, they need to act. People, they need to do to show what they appreciate. Love, bazalwane, if people say, "I love you," if someone says, "I love you," I love you with words, no action, no expression of love, no nothing, that person is playing you. Love, you must show it. Love, you must demonstrate it because it's love. If we say we love God, if we say ubaba Shabalala is our father, now these spiritual abobaba bomuzi, but spiritual, they are my sons. According to the Bible, they are my sons. Biblically, they are my sons. So now you cannot honor me as your father and despise my sons. How can you say you love God and despise Jesus, his only begotten son? You see where we got it wrong. From today, Gauteng, learn to appreciate these men and these women of God. They are here because God placed them here to make sure ukuthi umsebenzi wakhe uyaqhubeka and uqhubeka kakuhle. Fanele nangingekho mina ngithola ireport ethi, "Hey baba, hayi inkonzo yanamhlanje, hayi baze basibusisa abafundisi, yu baba, amadodana akho abafundisi bababale bababale, inhliziyo yami besiyathokoza." Hayi ngingezwa report kubazalwa, kusho ukuthi aniba-appreciate. Naningaba-appreciate, ngizobasusa ngibabeke kwamanye ama-branch, bangasezi la. Nabaphuma kuboSoweto nakuboRathanda, ngithi hambani endaweni eso, ngoba ziningi indawo mina ngifuna ukuyovula kuzo. So now ukuthi ngivuma ukuthi beze la, ngifuna bazoncela. Ngokuhamba kwesikhathi, naningaba-appreciate, ngiyavula kwenye indawo, ngibathatha ngibafaka kho. Baqale Soweto, bashintshe isikhathi, bangena ekuseni, bayogcina kwenye indawo. Baqale kwenye indawo, baqale eRathanda ekuseni, bamuve baye kwenye indawo. Ngiyovula kwezinye iy'ndawo and lapho bazofika benze iy'mangaliso. Abantu bazothi, "Eyi baba Shabalala, yayi ngisho noma ungekho, umsebenzi kaNkulunkulu uqhubeka ngathi baba ukhona." Bambani, fundisa uMngomezulu akusumuntu okhuluma njengabo umfundisi uMgaga. Wona ubaba uMgaga wakhuluma amagama ayi-58 ngesecond. UMngomezulu uyayihlabelelela abesathi, "Lalelani bazalwane, uNkulunkulu uthi mawumlalele ungaze ucishe ukuphatha ubuthongo." Kodwa isimanga, abazalwane baseMthatha bathi, "Tata ukhona, awukho, siyambulela uThixo ngokusishiyela utata umfundisi uMngomezulu." Manje nangathatha umgagake, ngithathe umsibi, ngithi shonani eMthatha. UMthatha kungagcwala indlibe encinci. Ewe, ndiyathetha kaloku. Ngiyanithanda ma Alex, ngiyanithanda. Bazalwane, ngiyanithanda. That is why ningizwa ngikhuluma kanje. Ubaba ongazikhuzi ingane zakhe akazithandi. Umzali ongabakhuza abantwana bakhe, ethi hayi, ubaba nakathi uyakhuza, athi hayi baba, kodwa wena hayi u-rough, loyo mama loyo akakuthandi. Umama fanele kwesinye isikhathi ethi ubaba nakaphakamisa izwi, ethi umama ehle ehle. Umama athi ubaba, ngiza kufumba ngempama manje. Ethula umama, angathi hayi bo baba, usungazomshaya ngempama. No, mama, wrong, you don't say that. If we discipline a child, even ubaba noma ngaba harsh, aphakamise i-voice, uyehla, uyehla mawungumama. Abanye omama baye bashaya ingoma encane, athi thula moya wami. Uyathetha ubaba leso sikhathi, ingane ilibale. Ithi ingane bayihamba iye ekamereni, efike umama ethi, mntanami, yazi why u-daddy ekhuluma so? Ingoba u-daddy uyakuthanda wena. Yenza lento u-daddy ayishoyo, sifuna ukubona ukuthi u-daddy uzophinda akhulume na. Ingane iqale yenza into e-right, u-daddy angakhuluma, abese kayabuya umzali ohlakaniphile, athi u-daddy usakuthethisa. Seyikhohliwe ingane, ithi hey mama, yazi u-daddy ulensuku akasho nix. Athi yazi why u-daddy bekakhuluma? Yingoba bongenzi kahle. Uma uqhubeka wenza kahle, ngeke umuzwe u-daddy akhuluma. Ukhulunyiswa yazini? Ukukuthanda. So as a father, I'm talking to you as a Church of Jesus. Beloved, my brothers and sisters, my fathers and my mothers, God has multiplied me. This is me. When you see these pastors, they are me. They are doing what I'm doing. They are serving the God that I'm serving. They are preaching the message that I preach. So what they are doing is what I'm doing, and nami what I'm doing is what Jesus is doing. I love you all, Alexandra. I love you, Gauteng. I have poured my heart to you. I have poured my heart to you. I love you guys. I love you. And I want to see all of you niphumelela empilweni. I hate makukhona abazalwane abangezwayo. Ayingiphathi kahle. I love abazalwane abahloniphanayo nabathandanayo. Love conquers all. May the good Lord bless you all. Cela sivale amehlo, siphakameni thina sonke ngezinyawo egameni lenkosi uYesu. Buya mfundisi uMsibi ukuzothandaza. Ake kuthandaza umuntu ongumama. Buya mama Msibi uzothandaza. Oh, glory to Jesus. Amen. Amen. Awuthandaze mama. Siphakamise izandla, ibandla lonke livala amehlo. Baba wethu onamandla, uNkulunkulu wethu oyingcwele, size kuwe Nkosi namhlanje ntambama. Sibongile Simakade umusa wakho, sibongile Nkosi uthando lwakho. Uhambe nathi mdala weyinsuku kwaze kwabalana. Akusiko Nkosi ukwazi kwethu nokuhlakanipha kwethu, kepha kungumusa wakho Baba wethu onamandla. Sizothi nasentambama udumo nezibongo Nkosi zikufanele. Siyazithoba Nkosi nasentambama phambi kobuso bakho. Siyazendlala Nkosi inhliziyo zethu kuwe. Baba wethu oyingcwele, sibongile Nkosi inceki yakho osivusele yona Nkosi esikhathini sanamhlanje. Wayithulula Nkosi inhliziyo yakho Simakade ngenceki yakho. Siyabonga nkulunkulu wethu onamandla. Besingobani nkulunkulu wethu onamandla? Besingobani Jehova masingasuka kuwe? Ngoba amandla Nkosi okuphila atholakala kuwe. Baba wethu onamandla, sithi Nkosi entambama isibongo Jehova sikufanele. UnguNkulunkulu Nkosi ozwayo bese phendula. Naba Simakade abantwana bakho bebeze kuwe Nkosi benethemba, bebeze kuwe Simakade bekholwa ukuthi ukufika ebukhoneni bakho bazohlangabezana Nkosi nezidingo zabo. Baba wethu onamandla, siyakhuleka Nkosi entambama, makungabi bikho namunye Nkosi namhlanje ozophuma engahlangabezananga nesidingo sakhe. Wena ukwazi ukubona ekujuleni kwey'nhliziyo zethu, ukwazi ukufunda iy'ngqondo zethu nemicabango yethu. Elithi izwi lakho wazi ngisho nonwele olusekhanda lethu ukuthi zingaki. Baba wethu onamandla, namhlanje. Namhlanje pholisa, Nkosi, amanxeba abakhalayo. Bandisha, Nkosi, amanxeba kulabo, Nkosi, ophayo kubo. Namhlanje sula, Nkosi, inyembezi kulabo abakhalayo. Sula, Nkosi, inyembezi zeminyaka ey'mpilweni zabo. Baba wethu oyingcwele, ikhulumile, Nkosi, inceku yakho. Sithi makwenzeke, Simakade, njengokusho kwayo. Sithi makwenzeke, Jehova, njengokukhuluma kwayo. Seyikhulumile, Jehova, phezu kwabantwana bakho. Sibongile, Nkosi. Thatha indawo yakho, Nkosi. Bavikele, Nkosi, abantwana bakho bemakhaya. Bafihle, Nkosi, egazini likaJesu kanye nemindeni yabo. Besazoya emsebenzini, hamba nabo, Simakade, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Asimshaleni izandla uNkulunkulu kakhulu. Abafuna ukubekwa izandla, ngiyacela beze ngaphambili, sibabeke izandla egameni leNkosi. Umnikelo besuthathiwa ngithi.